Halo, cześć, słuchajcie, witajcie. Króciutko bardzo, właśnie skończyłem stream na Japaczce, na stream Szlachetnej Paczki i taki mi wpadł do głowy, znaczy ten pomysł już mi wpadł do głowy wcześniej, takiego tematu na takiego vloga, w zasadzie taka krótka to jest myśl, z którą ja was zostawię. Mianowicie, słuchajcie, myślałem o tym, ostatnio grałem coś na live i ktoś zarzucił taki pomysł, że cheaterstwo, o cheatowaniu w grach generalnie rozmawialiśmy. O cheatach wszelakiej maści, wiecie. Nie tylko o cheatowaniu multi, ale też o takim cheatowaniu, jak to się cheatowało kiedyś. Wiecie, że te wszystkie kody, give ammo, give all, god mode, no clip i no wiecie o co chodzi, nie? Słuchajcie. I tak sobie pomyśleliśmy i potem temat szedł w ogóle na całkowicie inny tor i rozmawialiśmy o chorobach jakichś takich ciężkich, nie? I słuchajcie, i wpadliśmy na taki pomysł, że na przykład ktoś ciężko choruje i wpisuje kod i zdrowieje. I co wy o tym myślicie? Słuchajcie, jak sobie wyobrażacie to, jakby to wyglądało, jeżeli człowiek w życiu realnym, tak jak my żyjemy, nie jako postać w grze, tylko realne życie tutaj, jakbyśmy mieli tutaj cheaty? Głupi pomysł? Trochę głupi, ale wyobraźcie sobie, spróbujcie, tutaj w tym vlogu puszczamy wodze fantazji. Słuchajcie, jakby to było, jakby ludzie mieli w życiu cheaty. Jakbyśmy mogli cheatować, jakbyśmy mieli, no nie wiem, gdzie byśmy to robili. Na przykład idziecie ulicą, nie macie pieniędzy, to wyciągacie smartfona, nie? Bierzecie smartfona i wklepujecie give money i macie pieniądze. Albo na przykład, nie wiem, zatrzasnęły wam się drzwi do domu, nie? No to stajecie na sieni i łamane, no clip i przechodzicie przez ścianę. Słuchajcie, tak mi to przyszło do głowy i moje pytanie jest takie, gdybyśmy mieli te cheaty w życiu, to jaki cheat byście chcieli mieć? Gdybyście na przykład mieli tylko jednego cheata, to jakiego byście chcieli użyć? Wiecie, z takich cheatów. No clip, give ammo, give all, give money i tak dalej. Heso, pozdro dla kumatych. Jaki byście chcieli mieć cheat? Jakiego cheata byście chcieli mieć w życiu? Nie wiem, wallhack, speedhack, widzenie przez ściany, przechodzenie przez ściany. Nieśmiertelni byście chcieli być, mieć, nie wiem, jakieś rzeczy dostać, wiecie. Chciałem powiedzieć itemy, no ale to raczej w grach. Nie wiecie o co chodzi. Jakbyście mogli w życiu cheatować, to jakiego byście chcieli cheata? Ja się zastanawiałem, co ja bym chciał i tak mi przyszło do głowy, że w sumie taki cheat jak na przykład, który by człowieka, nie wiem, God Mode, nie? God Mode czyniłby człowieka nieśmiertelnym. No i to by było fajne, wiadomo, ale z drugiej strony się zacząłem zastanawiać, czy człowiek na pewno by chciał być nieśmiertelny. Tak z jednej strony spoko, nie? No bo nikt nie chce umierać, ale z drugiej strony ile można żyć? Ile można żyć? No w nieskończoność to by musiało być strasznie nudne. Także ja bym chyba wziął sobie jakiegoś noclipa. Czajcie przechodzenie przez ściany, żadne drzwi was nie obowiązują, wchodzicie do zamkniętych budynków, nikt was nie może nigdzie zaczasnąć, nie potrzebujecie w ogóle kluczy do domu, bo przechodzicie przez zamknięte drzwi, to dla panów na przykład wchodzicie do damskiej toalety. Jaki wy byście chcieli mieć cheat, moi drodzy? Z tą myślą was zostawiam. Mam nadzieję, że podzielicie się swoją odpowiedzią ze mną w komentarzach. A ja was żegnam, bo ja już spintalam, no pitom w każdym razie, na pociąg, bo ja to nagrywam, jest piątek, godzina 19:39, także nie wiem kiedy to będzie wrzucone. Chyba w sobotę. W każdym razie, jeżeli na weekend jeszcze jest, to bardzo miłego weekendu wam życzę. Jeżeli wam się, moi drodzy, podobało, to tradycyjnie zostawcie łapkę w górę. Albo w dół, jak się nie podobało. Ale myślę, że się podobało, co? No. I słuchajcie, i tyle ode mnie. Ja wam mówię papa i jakiego cheatu byś użył?